Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma haddu ma yajibu min kulli wahidin minha. Jadi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah ileumèe nyang wajéb tameurunoe lé geutanyoe adalah daripada asal pokok itu tiga. Yang pertama adalah ileumèe tauhid, dan yang kedua adalah ileumèe fikih, dan yang keulhèe nyang wajéb beujeuet lé geutanyoe adalah ileumèe tasawuf. Ha. Maka uroe nyoe akan taploh daripada satu, yaitu adalah ileumèe tauhid. Etoh wajéb tameurunoe geutanyoe ileumèe tauhid. Lakèe doa jamaah, jaringan beupah. Ha. Nama tak ya. Ha. Etoh wajéb lé geutanyoe tameurunoe ileumèe tauhid sehingga adalah geutanyoe glah deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ka. Nyoe pat neupeugah, "Falladzi yata'ayyanu fardhuhu min ilmi tauhid." Adalah geutanyoe wajéb tameurunoe, ya, daripada ileumèe tauhid, wajéb beujeuet daripada ileumèe tauhid, dan wajéb beumuphom daripada ileumèe tauhid adalah miqdaru ma ta'rifu bihi, adalah ukuran sekira-kira geutanyoe tatu'oh adalah usuluddin, dasar pokok agama. Ya. Karena Teungku adalah geuibarat meunyoe tauhid nyoe ibarat keubun, ibarat tanoh. Sedangkan fikah nyoe adalah ibarat tanaman, sedangkan tasawuf nyoe adalah ibarat pageue. Maka bila na tanoh hana tanaman sama dengan cit lagèe tan, ataupun na tanaman hana tanoh nyan laju-laju that gura, ataupun na tanoh na tanaman tapi hana pageue, tetap hasil jih tidak akan baik. Nah, nyan harôh muphom. Jadi, uroe nyoe adalah sedikit sekali orang yang mau belajar ilmu tauhid. Ya, dit that uroe nyoe ureueng nyang jak meunteng-meunteng deungon ileumèe tauhid kadar glah keuwajiban. Tetapi adalah cuma sibuk dengan pekerjaan dan sibuk dengan hukum-hukum yang tidak didasari dengan fardhu ain. Ha, mita ileumèe nyang kon ileumèe fardhu ain nyang geuyue lé Allah. Jinoe geutanyoe lah tajak ho barang gaho tajak, boh keuh jak kuliah, jak sikula, jak sigala jak deungon meutuah. Bila aneuk nyan singoh jeuet keu profesor, bila aneuk nyan singoh jeuet keu sarjana dan segala macam pejabat dan nyan, tapi bila aneuk nyan lé sidroe ureueng chik hana geujok bak agama Allah, hana geudidik bak agama Allah, hana jeuet di fardhu ain teungku meutuah, baik kah tauhid dan fikah dan tasawuf, nyan sampai kapan pun ureueng chik nyan hana lom glah di atas keuwajiban gobnyan didik aneuk. Nyan hana peue taingkari. Apalagi uroe nyoe nyoe meu'ah cakap. Apalagi uroe nyoe alah sidroe ureueng chik teungku meutuah geupeubloe tanoh. Kemudian geujok aneuk geuh kuliah. Ho geujok keudeh u Banda, u Lhokseumawe segala macam. Nyan aneuk nyan sidroe ureueng inong nyang dibeurangkat daripada rumoh jih, ya, bahasa geutanyoe musafir, tanpa ditemani oleh mahramnya, tanpa ditemani oleh saudaranya, nyan, maka adalah orang tua tersebut telah membiarkan anaknya dalam berbuat kemaksiatan. Maka ureueng chik nyoe akan geutanggong dosa. Maka ureueng chik nyoe akan geutanggong pertanggungjawaban singoh lé Allah. Ya. Patéh bèk. Ho ka lom jamaah. Nyan, apalagi uroe nyoe adalah iktikeuet 50 hana geumuphom. Maka jih adalah, ya, falladzi yata'ayyanu fardhuhu min ilmi tauhid, maka wajéb lé geutanyoe adalah beuglah daripada ileumèe tauhid, ukuran glah ék teuh adalah ék lé geutanyoe taturi nyan sifeuet-sifeuet nyang na bak Allah Subhanahu wa Taala. Ha. Peue jeuet, peue memang jaringan hana paih nyang mulia. Ataupun bakiban. Ataupun bèk tabeuet lé. Meunyoe hana tameurunoe ileumèe tasawuf, roh tapajoh bangke-bangke. Ha. Ka. Mafhum? Ha. Maka adalah wa huwa anna laka ilahan aliman. Maka geutanyoe meunyoe ka geupeuwajéb meurunoe ileumèe tauhid, maka ék teuh payah tameurunoe. Nyang peurtama adalah beu geutanyoe beutamuphom makna daripada sifeut-sifeut 20 nyang na bak zat Allah Taala. Ya, bahwa beutateupeue lé geutanyoe ilahan aliman, bahwa sungguh Allah Subhanahu wa Taala itu bersifat alim, Teungku. Ya, beumeusifeut, Allah Taala neumeusifeut deungon sifeut aliman. Kiban makna aliman? Allah Taala neuteupeue tanpa harus memberitahu. Allah Taala neuteupeue barang nyang gohlom teujadi ataupun barang nyang sudah teujadi. Allah neuteupeue bahwa barang nyang lahé dan barang nyang teusöm. Nyan makna aliman bak Allah Taala. Nyan, peu kheueh aliman bak Allah Taala didahului oleh kebodohan, dulu ada kemudian na alim? Kon. Ha, jadi alim Allah Subhanahu wa Taala hana saban ngon alim geutanyoe. Teupeue geutanyoe, Teungku meutuah, adalah karena ka gadôh bangai, maka na lah carông. Ya. Muphom? Nyan harus ék nan. Jadi, iktikeuet 50 nyan adalah 20 bak Allah Taala nyang wajéb, 20 nyang mustahil, peuet bak Nabi nyang wajéb, peuet bak Nabi nyang mustahil, sa bak Allah Taala nyang harus, sa bak Nabi nyang harus. Nyoe harus tapahami sebenar-benarnya. Bukan cuma menghafal saja wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, tapi kiban makna wujud, kiban makna baqa, kiban makna mukhalafatul hawadis, kiban, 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 nyang na mandum bak zat Allah Taala dan nyang hana bak zat Allah Taala. Maka Teungku meutuah, kalau geutanyoe ka taturi zat Allah Taala, Teungku meutuah, maka apapun cerita tidak akan pernah tergoyang lagi dengan berbagai macam bentuk serangan-serangan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Meunyoe hana tameurunoe ileumèe tauhid, salah tameurunoe. Oh, pula. Kampung mah. Ya, Takengon hadir jroh. Bagikan, ho kalon. Ka beu ureueng ék beuleu. Ha, keu meunan jamaah. Harus muphom, harus muphom nyan. Ya, jadi kiban makna wujud, kiban makna baqa, kiban makna mukhalafatul hawadis, kiban pemahaman adalah wahdaniyah, qudrah, iradah, dan itu harus benar-benar kita pahami. Kalau memang nyan gohlom jeuet dan gohlom muphom, Teungku meutuah, maka ho nyang neujak, pat nyang neuduek, pat nyang neupiôh, dosa, dosa, dosa. Pakon? Karena droeneuh gohlom glah tuntutan nyang neutuntut lé Allah Taala, nyang neupeuwajéb lé Allah Taala. Dosa peue, Teungku? Dosa rayeuk. Pakon dosa rayeuk? Karena neupeugah lé Rasulullah, "Tarku ta'allum kabirah," meninggalkan menuntut ilmu agama sebatas selesainya fardhu ain, hanjeuet nyan, maka dosa rayeuk. Meunyoe lheueh tameurunoe hanjeuet, nyang jeuet teuh kiban nyang gurée. Sang meunyoe keu surah hanjeuet jeuet, teutap jeuet, teuma hana tameurunoe. Gohlom na surah adalah meunyoe iktikad nyan hana ureueng nyang hana jeuet meunyoe geumeurunoe. Ha. Meuaneuk panyak mantong tapeuhafai 50 jeuet, kiban cara geutanyoe hanjeuet. Hai teurimong. Ya, teuma biet cit ka lheueh tapeurunoe hanjeuet, nyan Teungku kon ureueng teuhak geu idiot. Biet cit ka lheueh tapeurunoe nyang ka ureueng hanjeuet, kon ka ureueng teuhak pikiran, tapi ureueng pungo, Teungku. Biet cit hanjeuet, maka kon ureueng bangai, tapi ureueng ngeuet nyang tapeurunoe. Ya, meunan. Assalamualaikum, gurée hadir daripada Bakong Meunoe, sabar gurée meudoa. Ka. Muphom? Ya, Teungku. Kan macam-macam. Maka uroe nyoe adalah bila sidroe ureueng chik geujak jok kuliah, geujak jok nyoe, geujak jok jih, kon hana glah lom fardhu ain bak agama, maka ureueng chik nyan akan dipersoalankan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dia akan menanggung dosa. Dia akan menanggung dosa, dosa daripada membiarkan anaknya yang tidak bisa ilmu agama Allah. Aneuk gobnyan fardhu ain gohlom glah, makna jih adalah tauhid gohlom jeuet. Masalah taharah gohlom muphom, kiban cara manoe haid, kiban cara manoe wajéb, hana muphom aneuk gobnyan. Ya, dan lé gobnyan pih hana geuuroh dan hana geudidik dan hana geupakoe. Ya, masalah sah seumbahyang kiban cara takheun Fatihah, kiban cara rukuk, kiban cara sujud, kiban nyan hanjeuet lé aneuk gobnyan. Pakon? Karena memang hana geudidik bak agama Allah. Geujak jok lah aneuk geuh bak sikula dan segala macam. Nyan beuthat ék jeuet keu insinyur, nyan gobnyan ayah nyan akan bertanggung jawab di atas membiarkan anaknya dalam bermaksiat. Kan geutanggong dosa daripada ipeubuet lé aneuk, tapi adalah ureuëng syik yah ngon ma menanggung dosa daripada membiarkan anaknya dalam dosa. Ya. Nyoe gurée aneuk teuka mantong kôb carông-carông, diafai iktikeuet 50 leungkap beserta dalil. Nyang keu bék peugah hanjeuet, kan hanjeuet memang hana tem beujeuet, hana tem meurunoe. Hana istilah hanjeuet. Kalau memang bit cit ka lheueh tapeurunoe hanjeuet teungku, kon ureuëng sehat, nyan kheun ureuëng ngeuet. Ya, meunyoe bit cit ka lheueh tapeurunoe lé geutanyoe, nyan ka ureuëng sehat, geukheun ureuëng diot. Ya. Maka kalau sudah nyata dia bodoh, kita bisa pandaikan. Tapi kalau dia ngeuet, teungku meutuah, nyan kan hana puléh. Hana pat peurunoe. Meunyoe ngeuet, hana pat peurunoe keu geutanyoe. Tapi meunyoe bangai, na pat peucara. Ya. Hah? Ka. Meulomba-lomba, meulomba-lomba, Teungku. Memang ha uroe nyoe, Teungku meutuah, adalah peue nyang neupeubuet, peue nyang neupeugah uroe nyoe, silahkan peubuet, peubuet nyang galak. Tapi beuneuingat, Teungku meutuah, geutanyoe akan tawoe bak Allah. Geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh meukawen nyan pemuda-pemuda. Tanyoe ka lheueh tameukawen na peurumoh teuh, kemudian setahun kemudian na aneuk teuh. Nyan beutateupeue lé geutanyoe adalah peurumoh geutanyoe, aneuk geutanyoe, teuntang keuagamaan jih, teuntang ibadat jih, nyan mandum adalah tanggongan geutanyoe. Teuntang peubuet jih dosa, nyan mandum tanggongan geutanyoe, Teungku. Nyoe lôn peugah cuntoh. Adalah sidroe aneuk muda ka lheueh diakad nikah. Ka lheueh diakad nikah. Kemudian, óh watée lheueh akad nikah sama dengan si peurumoh jih nyan, inong nyan ka sah jeuet keu istri jih. Ka sah jeuet keu istri jih. Nyan óh watée ka sah teuntang jih taat keupada Allah ataupun hana, nyan mandum-mandum ditanggong lé sidroe ureuëng, lé lakoe teuseubut. Nyan mandum-mandum tatanggong geutanyoe, wahai pemuda-pemuda nyang ka jeuet keu lakoe gob. Peue makna tatanggong geutanyoe? Adalah teuntang iéleumé jih, teuntang sah ibadat jih, teuntang masalah manoe wajéb jih, teuntang masalah uduk jih, dan teuntang masalah maksiet jih. Neupatéh bék, neupatéh bék. Maka bila sidroe pemuda membiarkan istrinya ipakék siluweue keutat, ipakék bajée keutat, dan alah ipeudeuh aurat, maknanya jilbab hana itôb ataupun ipakék jilbab tapi mantong deuh ôk, nyan Teungku meutuah anda mengetahuinya, tapi anda tidak melarangnya dan anda membiarkannya, nyan geukategorikan geutanyoe-geutanyoe agam nyang lagée nyan dikatakan sebagai dayus. Ya, dayus nyan alah meutuléh dalam kitab nyan Irsyadul Ibad, jangankan untuk masuk surga, Allah haramkan bau surga bagi orang tersebut. Ya, banu kon macam-macam. Kon pura-pura. Baduek kan apa? Nomor B. Ni udah anak lain bukan nomor B, dari B. Kasih ni lagi deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagikan terus. Nyan ban Teungku. Rayeuk resiko, rayeuk resiko han. Kem, jo, jo, jo. Rayeuk resiko han. Nyan. Watée lheueh meukawen memang beusiap Teungku. Beusiap beutôi-beutôi. Nyan, siap nafakah lahé, siap nafakah batin. Bék pike siap nafakah batin sagai. Asai ka mangat nyan ka bereh. Hase lagée mantong Teungku, hase. Nyan peurumoh gata nyan adalah peue ka sah imanoe junub. Nyan urusan gata. Jih nyan adalah pukasah ilakukan salat, nyan urusan gata. Wajéb gata peurunoe. Meunyoe gata hanjeuet, wahai pemuda ataupun wahai suami-suami, untuk tapeurunoe aneuk teuh ataupun untuk tapeurunoe peurumoh teuh, wajéb bagi gata jak jok jih bak teumpat beuet. Ya, jak intat bak majlis taklim. Ya, jak meurunoe masalah fardhu ain, masalah sembahyang, masalah taharah dan segala macam. Na uroe nyoe lagée nyan? Na, alhamdulillah. Na uroe lagée nyan? Hana, akan pertanggungan di hadapan Allah. Kan atas nama ka keren, jinoe kan tapeugah, nyoe mak cakap apa? Kan tapeugah. Jinoe óh watée takalon dalam saboh-saboh pandangan di lapangan, ha? Jangankan untuk geutham, malah geuyue. Bék asai kalimat nyoe, asai nyan mantong ka beureh, ka kreueh, ka beureh nyoe, laén hana peue pike. Meunyoe takheun keu ureuëng meuninggai, ciban cara taubat jih, Teungku? Cara taubat jih adalah memperbanyak istighfar dan menyesal apa yang telah dilakukan, dan perbanyaklah amalan-amalan yang saleh, semoga Allah gantikan daripada kezaliman droeneuh kepada ureuëng nyang ka neuwoe bak Allah nyan. Ya, bah Teungku. Rayeuk tanggong jaweueb nyan, rayeuk that tanggong jaweueb. Jinoe tangieng dalam saboh keuluwarga kadang-kadang adalah lé lakoe sôk lu puntông, lé peurumoh sôk lu keutat. Lé lakoe pakèk taloe takue ngon raya, yaitu ranté, lé peurumoh pakèk gleueng kaki. Luar biasa, Teungku. Soe tupo bansa nyan? Bansa geutanyoe. Agama peue nyan? Agama Islam, Teungku. Tapi lagée nyan peurangui. Lagée nyan peurangui, Teungku. Nyan gohlom tapeugah keu masalah tauhid jih, gohlom tapeugah keu masalah tauhid peurumoh jih. Nyan tauhid jih hana paih, peurumoh jih hana paih tauhid, ileumé masalah seumbahyang hana paih dan segala macam dalam ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala, tapi beuhe iteunak-teunak ulama. Nyoe sabe-sabe payah tapeugah. Beuhe icaci maki ureuëng nyang ka muphom ngon agama. Beuhe icaci maki ureuëng nyang ka toe ngon Allah Subhanahu wa Taala. Padahai jih jangankan keu seumayang, iek hana meuoh rhah. Ha. Nyoe bagikan, Teungku. Nak sadar keu nyoe. Maka uroe nyoe Teungku lagée nyoe rupa lôn peugét peungajian uroe nyoe adalah keupeue, supaya ureuëng droeneuh nak jeuet neuikuti beuet nyang ka hana mungken lé neujak bak balée-balée uroe nyoe. Kalau memang na bak teumpat nyang tok tajak, oh na lagée nyoe keuseumpatan taikot. Na pahala? Na. Pakon na pahala? Karena ileumé tamita. Ya, ban. Gurée lôn ka lheueh bagi live droeneuh, na ureuëng teumanyong paki soe nyang jaweueb. Na deuh bak droeneuh nyang teumanyong, gurée? Hana. Ya, bagikan terus. Ho kalon. Teungku pat nyan di dayah. Ya. Hék that, hék that Teungku uroe nyoe, hék that. Lakoe akan hai peurumoh-peurumoh hai, bila droeneuh sayang keu lakoe neuh. Sabab ancaman lakoe di ateueh droeneuh peubuet maksiet, dan lakoe geuteupeue droeneuh peubuet maksiet dan hana pernah geularang dan geubiarkan, nyan kheueh Teungku, jangankan untuk tamong syeuruga, adalah bée syeuruga mantong neupeuhareuem lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan dum seudeh Teungku. Nyan dum seudeh geutanyoe lakoe. Maka kalau memang anda sayang kepada suami anda, sayang neuh keu lakoe neuh, maka neupeubuetlah taat. Neusayang keu lakoe neuh, neupeubuet taat, neupatéh peue nyang neupeurintahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Insya Allah anda sedang berusaha untuk menyelamatkan suami anda. Meunan cit di lakoe-lakoe. Ya, kalau memang anda sayang terhadap istri anda, maka ajarkan dia ilmu agama Allah Subhanahu wa Taala, larang dia apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya, oh, kalau memang kita tidak bisa mengajarinya, maka ayo antar dia ke tempat-tempat majlis taklim. Ya, nak muphom ileumé agama Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe tameugurée geunyoe bak abi, peu kheueh mantong geukira tameurée abi? Han, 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 nyang mulia, han. Nya, nyoe ka geukira meugurée, ka kira mita ileumé nyang sah. Bila hana muphom tanyong, bagikan jamaah, bagikan. Ka. Ya. Jadi, toh batasan ileumé tauhid nyang glah geutanyoe ngon Allah Subhanahu wa Taala adalah iktikeuet 50 nyan ban-bandum beumuphom. Oh watée ka muphom iktikeuet 50 nyan, insya Allah geutanyoe ka jeuet dan ka glah fardhu ain tentang masalah ileumèe tauhid. Ék kurang muphom adalah yang pertama makna wujud beumuphom dan yang kedua adalah beuna dalil. Contoh meuseu Allah Taala wujud. Peue makna wujud? Na Allah Taala. Na Allah Taala adalah hana didahului oleh hana ilèe barô na. Ka saboh. Nyang toh dalil na Allah Taala, yaitu na geutanyoe, na gata, na lôn, na makhluk dan segala macam. Maka pakon na makhluk nyoe jeuet keu dali na Allah Subhanahu wa Taala? Takheun lé geutanyoe Allah hana mungken Honda na keudroe tanpa na ureueng peugöt. Nyan ka glah Teungku meutuah ék nan. Ha, nyan ka glah tanyoe ék nan. Teuma lanjut lom Allah kiban makna baqa. Kiban makna qidam, kiban makna baqa. Makna qidam Allah Subhanahu wa Taala adalah tidak pernah didahului oleh tidak ada baru ada. Nyan meunan Teungku. Kiban makna qidam Allah Taala, Allah tidak ada awal. Makna jih adalah hana awal. Oh watèe hana awal Teungku meutuah, maka bèk tanyong pajan na Allah Taala. Pakon bèk tanyong pajan na, karena tanyong ata nyang hana bak Allah. Toh nyang hana bak Allah, Allah Taala hana awai na. Ya, lagèe nyoe na awai Teungku. Ya, pajan na thôn sekian, berarti inan phôn tanyoe na. Pajan na tanggai sekian, ya. Na geutanyoe didahului oleh hana ilèe barô na. Na Allah Taala pun na didahului oleh hana barô na, hana Teungku. Meunyoe mantong teubayang lagèe nyan keupada zat Allah Taala, maka gohlom taturi Allah. Maka bila ka na teulagèe nyan, ka na muphom tanyoe lagèe nyan, maka ka muphom lah makna qidam bak Allah Taala. Ha. Teungku neutulông kalon Fakhrur Razi deungon Maulina, maaf Teungku meulenceng. Teungku neutulông kalon Fakhrur Razi deungon Maulina. Kiban mau lôn kalon, poh padum Abi mulai phôn pengajian inoe hat nyang mulia. Ka. Gurèe, meunyoe dalil akli hanjeuet teuh nakli, peue na dikira glah, gurèe, glah Teungku. Ya, glah. Jeuet dalil nakli, kan? Akli jeuet, glah, glah Teungku. Cuman beujeuet bacut teuk na mantap lom. Ya. Wa huwallazi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Oh. Wujud artinya Allah, Allahul ladzi khalaqas. Wujud artinya Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Beutôi hana nyoe gurèe dalil wujud nyoe. Ya, nyan beutôi dalil jih. Jadi makna wujud na Allah Taala. Payah muphom kiban na Allah Taala. Ya, peue na Allah Taala, na lagèe na geutanyoe, meunyoe mantong teubayang na zat Allah Taala lagèe na, lagèe kheun na bak geutanyoe, nyan gohlom seubot berarti. Nyan gohlom sah berarti pemikiran nyan. Kiban wujud Allah Taala, kiban makna Allah Taala. Ya, makna wujud Allah Subhanahu wa Taala adalah na. Na Allah Taala adalah na tanpa didahului oleh hana. Ya. Taneuk patai likot pajan nyang tarumpok hana, pajan hana, pajan hana, na hana bak Allah. Kiban cit hana payah seumiké Teungku. Nyang seumiké nyoe adalah tamita dalil bahwa Allah Taala wujud dan Allah Taala nyoe adalah tidak didahului oleh tidak ada, baru ada. Nyang kon. Maka kesimpulan daripada makna wujud bak Allah Subhanahu wa Taala, Allah Taala na, na. Ka beureh Teungku. Nyang toh dalil na Allah Taala, na makhluk na geutanyoe, ka beureh Teungku. Ka glah ék nan gurèe ka. Ya. Ék toh lam nyan meunyoe tanyong deungon teuk peujeuet teuma nyan makhluk nyoe jeuet keu dali keu na Allah, tajaweueb Teungku meutuah. Nyan, ék mungken Teungku na bajèe keu hana awak peugöt bajèe? Ha, dan keu mak jih. Oh, ha mungken nyan. Ha mungken cit Allah ta alam nyoe na, geutanyoe na tanpa zat nyang menjadikan. Ék nan ka glah ka. Ya, nyan ka glah fardhu ain ék nan. Eh na keucocokan Teungku. Eh na keucocokan Teungku. Ya, oh, cocok, cocok nyan. Abi na meuteumpat Allah Taala peue hana? Ya. Allah Subhanahu wa Taala na meuteumpat peue hana? Hana. Ya, pakon hana Teungku meutuah adalah teumpat nyan pajan takheun watèe saat Allah Taala lheueh neuciptakan teumpat. Pajan takheun teumpat nyan watèe saat ka lheueh neupeuna teumpat lé Allah. Oh watèe gohlom na neupeuna teumpat lé Allah Taala, Allah Taala pat na teubayang pat neu? Ya. Watèe sigohlom Allah Taala jadikan teumpat, maka na teubayang keu Allah Taala meuteumpat? Hana. Maka begitu juga tidak bertempat Allah Taala setelah menjadikan tempat. Kalau kita menyatakan Allah Taala butuh kepada tempat ataupun Allah Taala bertempat, sama dengan Allah Taala lagèe tanyoe, berarti Allah Taala galom terkaya daripada selain zat droeneuh. Maka Allah Taala peureulèe kepada tempat. Maka peureulèe kepada tempat, peureulèe, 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 bahasa peureulèe nyan adalah saboh sifeut nyang leumoh. Saboh sifeut nyang leumoh. Sifeut nyang leumoh hanjeuet na bak Allah Taala, mustahil. Hai Teungku, pakon tapeugah peureulèe adalah saboh sifeut nyang leumoh? Karena membutuhkan kepada orang lain. Kalau sudah membutuhkan orang lain, sama dengan kita tidak mampu. Kalau sudah dikatakan tidak mampu, sama dengan itu lemah. Lemah pada zat Allah Taala, jeuet na han. Ya. Maka, mana lagoe ayat Al-Quran, "Ar-Rahmanu 'ala arsyistawa"? Nyan itu adalah ayat mutasyabihat yang harus kita pakai dua metode. Yang pertama tafwid, yang kedua takwil. Ya, peue makna takwil? Adalah peupaléng makna daripada yang mubham kepada makna maksud. Dah, adalah Allah Taala berkuasa, maha kuasa sampai ke aras. Ya, meunan Teungku nyang mulia. Tolong dibagikan. Muphom? Maka meunyoe uroe nyoe geutanyoe tapeugah Allah Subhanahu wa Taala na teumpat, pati gohlom turi Allah Teungku. Nyan gohlom turi Allah nyan. Muphom? Inoe tapeugah Allah Taala bertempat. Ya, nyan na turi Allah Taala, gohlom kheun. Peue nyan sulet. Pakon tapeugah sulet, Teungku meutuah ditanyong, Teungku, aak na turi, turi kiban putéh. Nyan peugah putéh, peugah aak, nyan sulet Teungku. Pakon? Karena peugah ata nyang hana bak aak. Nyoe meunan cit, tapeugah Allah Subhanahu wa Taala bertempat, sulet. Pakon? Karena peugah ata nyang hana bak Allah Taala. Toh, Allah Taala hana bertempat. Tapeugah bertempat, maka kon turi Allah Taala. Ha, maka kesimpulannya adalah sesuatu yang tapeugah bak Allah Taala nyan hana, maka tapeugah na, nyan sulet, maka gohlom turi Allah Taala. Ha, ban. Nyan phom. Teungku, bagaimana hukum khusyuk dalam salat dan bagaimana cara agar bisa khusyuk? Dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu, mazhab geutanyoe adalah khusyuk dalam salat itu disunatkan. Maka tidak dapat membatalkan salat bila tidak khusyuk, tapi bisa menghanguskan dan menghabiskan pahala salat. Nah, timan kiban khusyuk? Yang pertama, khusyuk nyoe kebagi kepada dua, khusyuk biqalbi dan khusyuk bijawareh. Khusyuk biqalbi adalah khusyuk dengan até, ingat makna peue nyang tabaca, sedangkan khusyuk bijawareh, khusyuk dengan anggota, letakkan anggota di mana yang disuruh dan diperintahkan oleh agama. Nyan baru deungon mudah. Insya Allah, bila lagèe nyan tapeubuet dua metode nyan, nyan geutanyoe akan neupeuhadir dan akan neupeumudah lé Allah untuk khusyuk dalam salat. Ya, maka untuk tateupeue lom pat geuyue peuduek, payah tajak beuet lom. Payah tajak beuet tentang masalah salat. Bagaimana makna yang kita baca dalam salat. Ya, dan di mana diletakkan tangan di saat kita melakukan salat, di saat rukuk, di saat sujud, dan saat-saat mandum. Nyan Teungku membutuhkan kepada ilmu agama Allah. Ileumèe agama Allah Teungku tuah hana sit deungon taduek i rumoh, harus tabeurangkat tajak mita pat na majlis, pat na nyang seumeubeuet. Ya. Neubagikan nyang mulia. Sayang teuh hamba-hamba Allah. Ya, dan bagaimanakah hukum orang-orang yang meninggal salat secara sengaja? Apakah dia termasuk orang kafir atau tidak? Ya, ureueng nyang tinggai seumayang, teukeudi maté geuh, neuwoe bak Allah. Ya, peu kheueh ureueng nyan na wajéb taseumanoe? Peu kheueh ureueng nyan na wajéb tapeukafan? Peu kheueh ureueng nyan na wajéb untuk tajak seumayang? Tanda tanya. Ya, nyoe kon pembahasan pura-pura, Teungku. Kon pembahasan pura-pura. Le that uroe nyoe adalah ureueng nyang hana geuseumayang ataupun le that ureueng uroe nyoe nyang hi sagai geuseumayang. Meunyoe makna daripada ureueng hana seumayang ka jeulaih ju memang hana seumayang sama sekali, nyoe adalah nyang sayang that-that hi sagai geuseumayang. Peue makna hi sagai geuseumayang? Adalah geuseumayang cula-calo, tapi ileumèe tentang masalah seumayang hana muphom. Seumayang nyang geulakukan padahai ka bateue, hana geuteupeue nyang bateue, nyan sagai Teungku kheun sagai seumayang, droe buet hana seumayang. Ya, nyan cukup bahaya. Ya. Sebagai imam salat wajib, ya, berniat takbir sebagai zikir, oh na batas gurèe adalah nyang mulia. Sebagai imam wajib taniet kepada segala takbir intikalat kepada zikir. Ôt na, ôt phon tamulai. Pada kheun Allahu Akbar, niet ju kepada zikir. Allahu Akbar, niet kepada zikir. Allahu Akbar, niet kepada zikir. Habis deh. Ya, maka bila tidak diniatkan kepada zikir, maka jelas di saat dia menjaharkan takbir intikalat, maka imam batal salat. Ya. Nyan keuh imam berhati-hati. Niet geutanyoe na taniet kepada zikir ataupun hana, hana soe teupeue droe teuh tok. Ya, nyang makmum sah seumayang sah Teungku. Ya, pakon sah? Karena jih han jiteupeue asoe até daripada Teungku Imum. Teungku Imum yang harus siap mempertanggungan jawab semua ibadat yang mengikutinya pada saat dia tidak meniatkan zikir pada saat intikalat. Ya, kon pura-pura Teungku, kon pura-pura. Ka, ho ka jamaah lom. Muphom ka? Maka adalah ulang lom keubalek bahwa ureuëng nyang tinggai seumbahyang, nyoe le that Teungku ureuëng tinggai seumbahyang uroe nyoe. Le that ureuëng tinggai seumbahyang. Assalamualaikum Teungku, peue huköm jih meunyoe tanyoe tateurimong péng dari caleg nyang niet nyan supaya piléh gobnyan, nyan hareuem sogok geukheun. Nyang seudangkan tanyoe péng tacok atawa nyang breueh tacok tapi hana tapiléh caleg nyan, peue hareuem, peue haleue, neuci surah nyan Teungku, mangat jeulaih. Le that keujadian lagée nyan, tapi lôn hana rôh Teungku. Berarti kalau geutanyoe tapiléh caleg, dijok péng lé caleg. Kalau memang ijok péng nyan adalah iseureukah geutanyoe, nyan jeuet cok jih na pahala, geutanyoe adalah juga na pahala tateurimong seureukah. Ya, ka. Tapi kalau memang jih ijok ipeugah piléh geutanyoe, kemudian tacok geutanyoe, nyan kheun sogok, ka saboh. Kalau memang geutanyoe adalah tacok péng jih walaupun hana tapiléh jih, juga nyan meudosa. Ya. Gurée nyang mulia, gohlom gurée kirém. Peue jih lôn gohlom lôn kirém? Gurée Juanda. Ya, meunan. Maka nyang jeuet tok saboh, toh, apabila caleg nyan ijok deungon li ajli sawab, ataupun di atas nama sedekah, boleh kita terima, nyan jeuet teurimong. Tapi bila selain daripada niet nyan, maka hareuemlah teurimong dan hareuemlah si pelakunya. Ya, ban. Bék mayang-mayang Teungku. Beumuphom beutôi-beutôi. Ka, kembali lom kepada masalah salat bunoe. Ya, jadi masalah salat Teungku meutuah adalah mayoritas umat Islam hampir-hampir, ya, dit that-that ureuëng nyang melakukan salat. Dit that-that ureuëng nyang sembahyang. Baikkah dalam kota, baikkah dalam kecamatan, baikkah dalam gampông, baikkah dalam rumah tangga. Bahkan lam saboh rumoh tangga na ureuëng 10 droe, paling tiga sembahyang lhée droe Teungku. Kadang sembahyang lakoe hana sembahyang inong, kadang sembahyang inong hana sembahyang lakoe, sembahyang aneuëk hana sembahyang yah. Ya, kadang-kadang man saboh rumoh tan aneuëk ngon yah sama Teungku meutuah. Bahkan tamah meunitée saboh teuk inan. Oh, saboh sigoe groe sigoe, poh 10 beudôh sigoe. Ya. Hah? Maka ureuëng yang meninggalkan salat, sengaja meninggalkan salat, dia tetap masih Islam. Masih kita wajibkan untuk melakukan mandi, untuk taseumanoe, untuk tapeukafan, untuk taseumayang. Selama ditinggai seumayang nyan adalah gohlom diiktikeuet jeuet tinggai. Meunyoe memang ka iktikeuet bahwa seumayang nyan hana wajéb lé seumayang ateueh jih, nyan ka jeulaih kafé Teungku. Ya, lôn ulang sigoe teuk bahwa apabila ureuëng nyang tinggai seumayang nyan, ya, geutinggai seumayang kareuna beu-o keuh, kon kareuna adalah geuingkar daripada wajéb seumayang. Nyan ureuëng nyan teukeudi maté geuh Teungku meutuah adalah wajéb mantong taseumanoe, wajéb mantong tapeukafan, wajéb mantong seumayang. Tapi meukruh untuk tajak takziah bak jih. Pat tuléh meukruh? Dalam kitab Mahali. Ya, namun bagi orang yang mengingkari kewajiban salat di atasnya, meunyoe tatanyong hai pakon hana seumayang, hana wajéb lé teukai beuh, nyan Teungku meutuah jeulaih-jeulaih kafé Teungku. Maka meunyoe kafé, berlakulah dia murtad, tidak wajib lagi untuk kita salatkan, tidak wajib lagi kita untuk mandikan dan kafankan. Ho di Teungku, jok kafé Teungku. Teungku pu ie kubloe. Jeuet bang. Yang mulia, alhamdulillah. Neubi ie cappuccino apa? Ya. Ka. Teungku, droeneuh na pernah tinggai sembayang? Ya. Jadi, ya, semua orang ada salah. Ya. Namun Allah ada aturan-aturannya. Meunyoe tapreh ureuëng nyang nasihat geutanyoe adalah tidak ada masalah lalu, hana dosa deungon bacut, nyan hana peuharab hana. Ya, tapi adalah seuneugat-neugat ureuëng nyang meutobat. Memang masa lalu, janganlah Bawa-bawa masa lalu, ya, ya. Makajih bongkar kebiasaan lama. Ka seb Teungku maksiet baroekon, ka seb tinggai seumayang baroekon, mantong neubi sehat badan, sehat pikiran, oh nyoe lé Allah Subhanahu wa Taala, maka gunakan kesehatanmu untuk kembali kepada jalan Allah, untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bang Mahmud, assalamualaikum yang mulia, gurèe menyimak, maaf teulat, hana peue, bagikan terus. Ya, dalam saboh pendapat meumada óh watèe takbiratul ihram, gurèe. Kiban nyan na kuat, nyan na pendapat nyan golom trok ileumèe deungon keunan. Sabab na nyang tanyong bak ayah, geukheun nyan di ayah, ilôn nyang na ayah sôk, ayah sôk jeuniet. Nyang na lôn rumpok turah adalah bila geuniet keupada zikir, nyan kan, nyoe hana bateue seumayang. Ka, bila hana geuniet, makna keu zikir hana geuniet, keu sapeue-sapeue hana geuniet, geu-itlak. Nyan na pendapat nyang peugah adalah hana bateue, na pendapat nyang peugah bateue. Nyang peugah bateue teungku pendapat kuat, bila geu-itlak hana geuniet saho, nyang peugah hana bateue. Tapi meunyoe pawa niet phon meumada kepada seluruhnya, nyan geukheun lé ayah golom trok ileumèe guna. Teungku, apakah betul gugur fardu kifayah bagi orang yang meninggal salat, yang meninggalkan salat? Kenapa betul, Teungku? Bagikan ho ka jamaah Teungku tu. Nya. Maka dalam mazhab geutanyoe Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, atas nama ureuëng nyan geupeubuet maksiet dosa rayeuk, mantong geuiktikeuet nyan dosa, maka mantong Islam geuh nyan. Meunan cit ureuëng nyang geutanyoe ureuëng Islam geutinggai seumayang, mantong geuiktikeuet bahwa wajéb seumayang nyan teuh geuh nyan, pakon geutinggai kana beu-o, kana nyoe, kana jih. Nyan Teungku mantong Islam ureuëng nyan, mantong wajéb taseumanoe ureuëng nyan, mantong wajéb taseumayang ureuëng nyan. Nyan dalam mazhab geutanyoe Imam Syafi'i. Kalau memang anda bermazhab Syafi'i, inilah pendapat kami, mazhab Imam Syafi'i. Bèk jak peugah bahwa ureuëng nyang tinggai seumayang secara geusengaja, makna jih adalah geupeukha ataupun beu-o segala macam, tapi mantong geuiktikeuet bèk peugah kafé nyan. Geuh nyan mantong Islam. Ya. Teungku, kiban taseumbayang taniet bahasa droe teuh? Kiban nasa, ya, memang bahasa droe teuh taniet lah. Ya, kalau hana mampu bahasa Arab, sahaja lôn seumbayang peureulèe luhô, sahaja seumbayang peureulèe maghrib, sahaja, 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 sah. Nyang bèk tabaca ayat-ayat nyang diperintahkan dalam salat. Bismillahirrahmanirrahim, alham, nyan tabaca, tapakai dengan bahasa Aceh, taartikan. Nyan nyang batal salat. Nyan ka lheueh dibagikan Teungku, cuma hana soe jaweueb ureuëng di tamong di live nyang dibagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih gurèe, sama-sama yang mulia. Teungku, Teungku, kiban Teungku, na tinggai sembahyang droeneuh, baroe jih peue hana? Na yang mulia, na tinggai sembahyang. Teuh masa-masa jahé baroe jih. Ya, kan? Tapi alhamdulillah, ya. Glah peue. Lheueh tamat sikula langsung nuju u dayah neubi lé Allah Subhanahu wa Taala adalah yang mulia. Ubena seumayang nyang kana mandum takada Teungku meutuwah asoe syeuruga. Karena di ateueh peurmukaan bumoe bukanlah orang yang berbuat salah yang harus kita, bukanlah orang yang tidak ada salah. Maksud jih meunoe Teungku. Hana mungken lam donya nyoe ureuëng hana salah. Tapi yang semata-mata gét bak Allah Subhanahu wa Taala bukan orang yang tak bersalah, tetapi adalah orang yang mau bertobat daripada kesalahannya. Ya. Ya, dan Teungku meutuwah hana payah peugah, bèk peugah tanyoe. Tanyoe lôn tinggai seumayang segala macam hana payah peugah nyan. Nyan aib droe tanyoe payah tôb. Wajéb tôb aib droe tanyoe. Peugah bak Allah Taala. Ha, ni. Lagèe Islam Nusantara nyoe. Ya, jadi bèk lagèe nyan Teungku meutuwah, bèk bangga dengan buet nyan. Bèk bangga dengan buet nyang tatinggai tanyoe nyan. Bèk bangga dengan buet maksiet, beumeulaih dengan Allah. Lôn ureuëng tinggai seumayang Teungku, beumalèe dengan Allah. Lôn ureuëng tinggai seumayang bèk tapeugah-peugah bak gob. Hana peugah bak Allah peugah. Ya Allah, Teungku neupeuampôn dosa lôn, takada. Kalau kita menceritakan adalah keaiban kita, lôn ureuëng peubuet maksiet, lôn ureuëng tinggai seumayang, sama dengan kita adalah merasa bangga. Sama dengan kita tidak takut. Maka Allah Subhanahu, keu nyoe peureulèe ileumèe Teungku, peureulèe ileumèe. Jadi, aib nyang tapeubuet nyan Teungku meutuwah, bèk cerita Teungku. Bèk teucerita, hana payah peuleumah bak gob. Sampai keu lah Teungku peumalèe, Teungku, adak Allah Taala geuteupeue, hana payah peugah Teungku, adak hana teupeugah droeneuh Allah Taala geuteupeue, geuteupeue. Ya, jinoe kiban cara bèk jiteupeue lé manusia maksiet nyang tapeubuet. Ya, tatobat, tobat kepada Allah, klik bak Allah, lakèe amphon bak Allah segala macam. Teungku, ulôn lakée sumbangan untuk mempercepat pembangunan masjid sementara, tapi ureuëng nyan geuharab suara bak lôn. Lôn jaweueb hana ék lôn tanggong nyan, tapi péng lôn cok kiban. Meunyoe memang ka lheueh neupeugah lagée nyan dan geujok péng, cok aju Teungku. Ya, gurée, padum thon droeneuh meudagang di dayah sehingga malem carông neuh lagée nyan. Lôn Teungku Mudah mulai phon akhé 2019. Ha. Boh, nyoe lôn peugah sigoe teuk bak ureuëng droeneuh adalah keaiban-keaiban nyang neulakukan maksiet keupada Allah Subhanahu wa Taala, bék sagai-sagai neuceuritakan bak gob. Bék sagai-sagai neupeugah. Man Teungku, adak hana cerita Allah Taala geuteupeue, hana kaya hana cerita, hana cerita peugah tanyoe geude. Keu nyang meunan Bang Hud, hana payah peugah deh. Hana payah peugah deh Allah Taala hana tu. Allah Taala geuteupeue. Cuman alah peunyakét ataupun maksiet nyang ka tapeubuet nyan kon geuyue ceritakan, tapi geuyue tobat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Sabab meunyoe ka taceritakan itu jeuet meutamah dosa dalam, dah ka diupat geutanyoe. Nyang merasa bangga di ateueh buet nyang tapeubuet nyan kon. Saya menanyakan tentang diri saya. Saya terzalimi. Gimana pendapat Ustaz? Alhamdulillah, yang mulia. Terzalimi. Karena orang yang terzalimi adalah telah diberi fahalakan untuk anda oleh orang yang menzalimi anda. Ya. Teungku, lôn neuk tanyong bacut. Meuseu Teungku dakwah geupeupatok hareuga dakwah gobnyan. Meuseu han seb hareuga han geutem jak. Kiban huköm jih Teungku? Jeuet Teungku meutuah. Boleh itu. Itu urusan gobnyan nyan. Gobnyan geuneuk patok meuseu lagée lôn nyoe keuteumeubuet. Nyoe wak droeneuh barô ék buet lôn, nyan neubi péng keu lôn 100 ribée. Jeuet lôn nyan pakat, karena memang nyan iéleumé. Jeuet, teuma ilôn hana lé bak Allah singoh. Ha. Ha? Bahkan Teungku meutuah neupeugah lam saboh kitab, seuneugét-neugét tajak tupah alah tupah bak seumeubeuet. Contoh, ilôn Teungku meutuah buet ku hana sapeue lôn. Alah péng masôk hana, keureuja hana, sapeue hana, tok seumeubeuet. Nyan lôn seuneugét-neugét jak tupah Teungku meutuah bak seumeubeuet. Peue makna seumeubeuet? Lôn lakée péng bak ureuëng droeneuh, jeuet, jeuet. Daripada lôn beudôh tôb kitab Teungku meutuah jak mita péng rata sagoe, jak lam blang tupah keunoe tupah keudeh kan, droeneuh hana meurumpok beuet. Ya, ban peugah lé agama. Maka seugét-gét adalah ureuëng jak tupah, itu tupah bak seumeubeuet. Bila hana buet geulaén, bila hana masôk laén. Ya. Contoh meuseu ilôn adalah com balée nyoe meuseu. Lôn na kuseumeubeuet aneuëk meugampông meu-12 droe nyoe, kupeurunoe masalah seumbahyang, kupeurunoe masalah. Lôn jeuet kulakée péng, jeuet. Ya, bahkan leubeh gét lagée nyan lom. Bila hana buet laén, bila hana péng masôk. Meunyoe lôn kubeudôh daripada kuminta u blang, sunggoh padub boh watée ka tinggai aneuëk manyak nyoe teuntang iéleumé Allah Subhanahu wa Taala. Ya, tapi meunyoe na masôk laén, hanjeuet dosa teuh. Ya, Teungku, na droeneuh soe, na droeneuh soe Teungku, mangat meuho watée lôn seubut bak salah aléh eunteuk laén makna. Jadi meunoe Teungku, meunyoe geutanyoe tinggai salat saboh watée sagai nyoe. Alheuh nyan lam até teuh geulisah gara-gara tinggai salat bunoe. Meunurot droeneuh, meunyoe na peurasaan meunan, peue geukheun Teungku, peue mantong na iman? Hai iman geutanyoe atas nama gohlom tapeuhaleue ata nyang hareuem, gohlom tapeuhareuem ata nyang haleue, mantong na iman Teungku. Ya, tapi meunyoe até geulisah sabe, tapi seumayang hana takada Teungku, meutuah sama dengan tan cit Teungku. Até geulisah beudôh jak kada, nyan baru Teungku. Sempurna iman teuh. Ya, nyoe até mah. Perasaan hana mangat pakon seumayang lôn kada. Seumayang hana kada, peugah-peugah mantong. Nyan hana kira Teungku. Teungku, huköm melafaikan pisah pada istri melalui HP atau SMS kiban Teungku? Kalau memang neutelepon, nyan rhot taleuek. Kalau memang neu-SMS, nyan bila na nit rhot taleuek. Ha. Teuma gurée, lagée guru di rumoh sikula kiban gobnyan? Peue na meurumpok pahala bak Allah seubab ka geupajoh gaji bak peumeurintah? Meurumpok jih Teungku atas nama ikhlas geupeurunoe nyan. Ikhlas geupeurunoe meurumpok. Ya. Nyan sama dengan gaji nyan sama dengan lagée seudeukah Teungku peugah. Meurumpok nyan memang ikhlas geuh. Kan memang watée geubeurangkat geuharab keu na gaji, tapi geubeurangkat nyan alah geuharabkan aneuëk nyang geudidik nyan beucarông geuh. Nyan meurumpok pahala na walaupun na gaji Teungku. Tapi meunyoe beurangkat dari rumoh Teungku meutuah alah cok, jak tamong keu na meurumpok gaji bék ikoh eunteuk, nyan Teungku meutuah meutima hana gaji, hana pahala nyan. Ha, hana pahala nyan. Maka alah nawaitu mandum, nawaitu. Maksud lôn Teungku, kadang geutanyoe lam keuadaan musafir Teungku, maka jih tinggai. Nyan. Hai walaupun lam keuadaan barangkaban keuadaan, teutap wajéb takada. Ya, meunan bang, beuh. Jadi nyang paling keuneuk peugah adalah geulisah karena belum salat itu baik, tapi geulisah karena belum salat tapi tidak melakukan salat, maka sama dengan itu nol Teungku. Ya, neutulông gurèe jaweueb atra lôn tanyong ateueh, ateueh Arif. Teungku, lôn neuk tanyong bacut, ka lheueh lôn jaweueb bunoe keu masalah péng dakwah nyan. Ka lheueh lôn jaweueb keu tanyoe. Ka lapang goe lôn ulang. Hana neupeuratikan. Kadang cit teungoh neumukat ataupun teungoh neumubloe. Ya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka bila uroe nyoe droeneuh ka muphom wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah, qudrah, iradah, dan seterusnya, ma 50 boh. Alhamdulillah. Ho nyang neujak, droeneuh ka glah fardhu ain bak Allah Subhanahu wa Taala. Ka neubi pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Tinggai tahap nyang keuselanjutnya adalah fikah. Peue makna fikah? Adalah meurunoe furu'-furu' agama. Baik bak masalah taharah, manoe junub, rah iek, rah ék, ya, dan segala macam tentang masalah sah seumayang, bateue seumayang, sah puasa, ya, bateue puasa, nyan harus beumuphom mandum-mandum nyan. Ya, kemudian kalau memang sudah bertahap-tahap kita belajar tentang masalah fikah dan sudah mengerti, dan kita belajar tentang masalah tasawuf. Keupeue? Untuk tajaga amalan nyang ka lheueh tapeubuet. Ya, laweueng hadir meutuwah. Muphom? Ya, seumayang nyang ka lheueh taseumayang, tajaga seumayang nyan ngon peue, Teungku, nak kekal pahala sabe-sabe, yaitu deungon ileumèe tasawuf. Ya. Sabab singoh uroe akhirat nyang that peukara nyang that-that tapeureulèe singoh ka hana. Pakon? Karena sudah dihancurkan oleh ria. Toh barang nyang that tapeureulèe uroe akhirat adalah keikhlasan dalam beribadat. Kiban makna keikhlasan daripada ibadat? Buet karena pakon tapeubuet, karena memang taharap ridha Allah Taala. Ya, pakon tapeujiôh buet nyang geularang? Karena taharap ridha Allah Taala. Pakon tapeubuet buet nyang geuyue lé Allah? Karena mengharapkan ridha Allah Taala. Kon karena na gobnyan, kon karena na gurèe, kon karena na jih, kon karena na nyoe, kon karena na jih. Atas nama kon tapeubuet ibadat nyan kon keu karena Allah, sama dengan geukheun ria, Teungku. Ya, muphom ah. Lôn lakèe meu'ah gurèe, jaringan hana paih berarti tak nyoe. Hana muphom nyang mulia. Ha. Bagikan ho ka lom, ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah. Lagèe nyoe ka tamita cara lé lôn tuan adalah untuk bisa neuhadiri pengajian, neuikuti pengajian, neuteumanyong tentang masalah agama, tapi nasyid nyang hana teumiku. Luar biasa kesedihan nyang geutanyoe alami. Teuma meunyoe lagèe nyoe cara mudah, kiban keuh ma'oh watèe tapeugöt majlis taklim sang hana awak jak. Tapeugöt majlis taklim bak saboh teumpat paleng tiga takheun 15 droe hanjeuet. Padahai ureueng dalam saboh kampong nyan, Teungku, meureutoh droe kadahai, bahkan meuribèe droe, tapi lam majlis taklim kok bisa na tujoh droe, 10 droe, 15 droe paleng hayeue. Jadi meunoe Teungku, jadi Teungku kon, meunyoe geutanyoe suami karu ngon istri gara-gara istri kreueh that, brôk ulèe. Ya. Kira-kira brat that karu. Oleh lheueh buet roh takheun nyang ceurai meupadum goe, Teungku. Kiban nyan, Teungku, peue kira-kira keu ceurai huköm jih dan tanyoe tameukawen laén? Meunyoe takheun kucre kah, kucre kah, kucre kah takheun, ha? Ya, kucre kah sa, kutaleuek kah, kah kucre sa, kucre sa. Lhèe goe takheun. Meuturot-turot takheun lhèe goe nyan, Teungku meutuah. Nya, ha? Nyan jih rhot lhèe. Rhot lhèe. Tapi bila takheun kucre kah, tapi yoh lé takheun, takheun lé lom. Nyan bila taniet keupada nyang takheun keudua untuk tapeutakok ata takheun nyang peurtama, maka angkeuh rhot sa berarti. Ya, meunan, Teungku. Nyoe tadong nyoe karena icah that-that takheun lhèe, meuturot-turot takheun cre nyan. Nyan, Teungku, rhot lhèe, Teungku. Meunyoe leubeh daripada lhèe, rhot lhèe cit. Ya, tapi meunyoe tapiôh-piôh, ya, Malaysia hadir gurèe, pajan neulangkah keunoe lom. Kangen tu gurèe, ha, gurèe Juanda. Insya Allah, teuh saat ka lheueh meukeuluwarga deungoe, beurangkat u peurumoh keunan, taduek inan, tapeudong balèe na. Ya. Jén raya-raya that lam badan ka gurèe. Teungku, talak yang tergores di dalam hati tapi tidak terlafaikan dengan lisan, apakah jatuh talaknya? Tidak, Yang Mulia. Ya, meuteumé droeneuh neujak bak peurumoh kan? Ya, neukheun até teuh. Taleuek kah, buka bunoe, taleuek kah. Na rhot hana, Teungku. Atas nama talak yang tidak keluar daripada mulut dan suaranya dapat didengar oleh kita sendiri, maka itu belum jatuh talak. Lam até taniet 80 juta goe taniet lam até, tapi hana talafaikan, na rhot hana, Teungku. Tapi apabila ka takheun taleuek kah sigoe, walaupun hana deungoe, tapi dia deungoe keudroe teuh, muphom rhot taleuek. Ya, ban. Meunan cit, meuteumé ta-WA jih, ta-WA jih, lôn nyang kucre kah lhèe takheun, ha. Nyan óh watèe ta-WA nyan, Teungku meutuah, óh watèe tatuléh, na takheun watèe tuléh nyan. Kucre kah lhèe, nyan rhot taleuek. Ngon peue rhot taleuek, kon ngon tuléh, tapi ngon takheun. Kemudian hana takheun, tatuléh tok, kucre kah lhèe, hana takheun, tatuléh tok, tap, tap, tap. Pam takirém. Nyan Teungku Miftah 'oh watèe tatuléh nyan, na taniet keu taleuek, na, ka keuh rhot, na taniet keu taleuek, hana, hana rhot. Ya, meunan, muphom, ah? Ya, muphom nyan, alhamdulillah. Malaysia hadir uroe jroh. Ya, gurèe neulangkah keunoe sigoe ngon gurèe Mansur. Ya, gurèe Masyur uroe Senin nyoe geulangkah keunoe gurèe. Oh, lôn ka lheueh baroesa. Hana neupeureumeun lé ureueng droeneuh. Amin, amin, amin. Keunan lôn jak baroesa keudeh kan. Tapi hana koneksi sapeue lôn. Ya, Nasruddin Nazia. Barakallah ureueng droeneuh bandum. Ya, ka. Assalamualaikum, kiban meunyoe tanyoe takeureuja bak toke sabu, lagèe peugöt rumoh gob nyan, tapi gaji tanyoe geubayeue ngon péng sabu. Dan tanyoe tateupeue, ya, kiban péng tanyoe nyan. Allahu Rabbi, ya Allah. Nyan tateupeue Teungku Meutuah lah sibui tapajoh cit. Nyang keu lagèe nyan surah cit Teungku. Tateupeue sibui taôt cit, nyang keu nyan surah. Nyan Teungku kiban nyang geukheun ulama su'. Ya. Ulama su' adalah ulama yang mencari ilmunya untuk semata-mata duniawiyah. Nyang geukheun ulama su' adalah ulama yang mencari ilmu cuma untuk mencari kemegahan di duniawiyah. Nyang keu nyan ulama su'. Ulama su' adalah ulama-ulama nyang geumita ileumèe kon untuk geupeugadôh jahé bak ureueng nyang bak droe geuh dan bak keuluwarga droe geuh dan bak ureueng-ureueng sampéng dan keupada umat. Tapi tok-tok geumita ileumèe untuk geumita keumeugahan, beuicom jaroe geuh, beumeugah gobnyan, beuhayeue gobnyan, beujeuet gobnyan, segala macam. Itulah yang dikatakan ulama su'. Maka kita tidak boleh memutuskan seseorang itu bahwa ulama su', tidak boleh. Nyan kon urusan geutanyoe Teungku. Bah urusan gobnyan ngon Allah. Tanyoe hana turi nyan ureueng nyan kiban. Nyang peunteng Teungku Meutuah peutateupeue lé geutanyoe adalah nyan mandum-mandum droe ngon Allah nyang meurusan. Tanyoe bèk taurusan Teungku. Tanyoe adalah urusan peupah ayat seumayang droe teuh, peupah ayat seumayang peurumoh teuh, bila na aneuk peurunoe jih. Nyan tugaih geutanyoe. Muphom? Ya. Teungku, nyoe karab puasa, kiban huköm puasa tanyoe seudangkan tanyoe mantong junub watèe suboh ka trok dan tanyoe gohlom tamanoe? Ya, gohlom niet puasa. Watèe suboh, ka meunan Teungku. Geutanyoe adalah tapuasa, ka trok watèe sahô puasa, niet puasa segala macam. Amma meujunub ngon hana meujunub, nyoe hana peungaroh keupada bateue dan hana keusah seumayang, keusah puasa. Tanyoe meujunub ka lheueh tapuasa, ka lheueh taniet puasa. Na payah niet lom tamanoe junub? Hana. Adapun geutanyoe ka meujunub, gohlom tamanoe junub, jeuet tapuasa, jeuet, jeuet taniet, jeuet, sah, sah. Ha, muphom, ha? Ha. Teungku, lôn lakèe meu'ah, dayah pat droeneuh nyang seumeubeuet? Kadang cit sanggob lôn langkah bak droeneuh atawa seubalek jih? Nyoe seubalek jih hana mungken. Nyoe lôn di Blang Jurun, dayah Babu Salamah cabang Kuta Krueng, Teungku Meutuah, Lhoksukon. Na nyang peugah ileumèe tauhid sampoe itikeuet 70, kon 50. Kiban? Beutôi, Teungku Meutuah. Tanyoe nyang 50 mantong nyan, bèk that karab tanyoe. Meu 50 hana gak muphom lom. Kiban makna mukhalafatuh lil hawadits? Ci jelaskan, hana muphom. 50 mantong muphom ka glah wajéb tanyoe. Ya. Teungku sabab, watèe ka na 50, Teungku Meutuah, 70 nyan ka ék idop keudroe induk. Nyan ka muphom 50, insya Allah 20 tu iteubiet keudroe. Teungku, na ureueng hanjeuet geuh fardhu ain dan meugeubeuet hanjeuet, hana teupat, kiban nyan meunyoe ibadah ék geuteurimong ka lheueh geujak meurunoe cit, kiban nyan? Meunyoe memang beutôi-beutôi ka lheueh geujak meurunoe Teungku Meutuah hanjeuet cit lagèe nyang ka geumeurunoe nyan dan memang beutôi geumeurunoe, nyan Teungku sah ibadat. Tapi meunyoe peugah sagai hanjeuet tapi peugah meurunoe sigoe, sibuleuen sigoe, nyan Teungku han sah ibadat. Muphom? Kiban lom jamaah. Maka neupeugah teuk alah fardhu ain geutanyoe, wa huwa anna laka ilahan aliman, bahwa sungguh geutanyoe beutateupeue Allah Taala nyoe Maha Alim, Maha Mengetahui, adalah teukeudi teudom itam, di mushaf iyup batèe itam, nyan hana padok ngon Allah Taala. Pakon hana padok? Karena Allah Maha Alim. Buet nyang tapeubuet geutanyoe Teungku Meutuah alah mandum buet geuteupeue lé Allah Subhanahu wa Taala. Kalau memang sudah kong tauhid geutanyoe, maka maksiet hana tapeubuet Teungku. Pakon? Karena 'oh watèe tapeubuet maksiet tateupeue bahwa Allah geukalon geutanyoe. Tanyoe meuzina geukalon lé Allah, tanyoe ceumeucue geukalon lé Allah, tanyoe peubuet, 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 mandum geuteupeue lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka Teungku Meutuah meunyoe buet nyan geuteupeue lé ureueng nyang teupeue meuseu, jeuet peubuet. Contoh bunoe Teungku, droeneuh neumeuzina, ikeue yah teuh, jeuet, pakon hana jeuet, karena geuteupeue, ya. Nyan meunan kheueh Teungku Meutuah, meunyoe memang ka kong tauhid bahwa geutanyoe peue nyang tapeubuet, Nyoe geuteupeue lé Allah Taala, sama dengan lagée perasaan teuh sapeue ikeu yah deungon hana jipeubuet. Nyang keu meunan. Maka ureuëng nyan pakon nyang beuhe tapeubuet maksiet. Pakon ureuëng nyan beuhe tameuzina, beuhe, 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 beuhe bandum nyang buet nyang geularang lé Allah Taala, karena teungku gohlom taterapkan tauhid yang sebenar-benarnya lam até, lam jiwa geutanyoe. Kita Allah ada, tapi di saat kita beribadat, Allah Taala na cuma di masjid. Di luwa masjid teungku dah lagée droe teungku, lagée. Muphom teungku? Ya, muphom kan? Uroe nyoe adalah banyak sekali dia menganggap Tuhan itu cuma di masjid teungku. Allah Taala cuma di masjid na. Lheueh nyan teungku lagée keu thot ju, lagée thot. Lheueh woe teungku bék tapeugah jiôh mantong. Lheueh kheun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamualaikum, teubiet teungku cok tilok gob. Nyan hum dua. Trok tingkat nyan. Ya, boh ah. Maka kalau beutôi-beutôi keunoe ka taterapkan keutauhidan, ileumé tauhid lam dada geutanyoe, nyan teungku meuseukeutong harôh tapeubuet maksiet. Maka kana tateupeue bahwa Allah Taala geuteupeue, deuh geukalon. Inoe tabayangkan teungku, taumpamakan ngon ulée. Teujeuet meuzina di ikeue yah teuh. Ha? Tadeuk meuzina di ikeue yah teuh. Nyang ayah nyan cuma bersifat melahirkan geutanyoe, geubri ibu geutanyoe teungku meutuah. Cuman geutanyoe pakon beuhe tameuzina di hadapan Allah Subhanahu wa Taala nyang ubena fasilitas nafah dan segala macam nyang mandum Allah bri. Tanyoe gura teungku. Hah? Badan geutanyoe, roh geutanyoe, jiwa geutanyoe, keuseunangan geutanyoe, peurumoh geutanyoe, péng geutanyoe, nafah geutanyoe, mandum-mandum nyan teungku meutuah Allah Taala bri teungku. Ha, mandum-mandum Allah Taala bri. Hana ata geutanyoe. Maka kalau begitu banyak Allah Taala memberikan nikmat kepada kita, mengapa anda tidak pernah merasakan berterima kasih kepada Allah Taala? Nyoe gob jok teungku meutuah péng 50 ribée meunyoe that gobnyan sabe teuingat teuh. Tapi Allah Taala semua fasilitas nyang geujok lé Allah Taala, tapi meuseukeutong hana teuingat deungon Allah. Pakon nyan, ci neubayangkan sigoe keu nyoe. Nyan lé cewek-cewek nyan meunyoe ijok lé agam teungku bakso sabe nyan sabe teuingat, meunyoe agam laén hana meugalak. Nyan padahai bacut tok ibi. Bacut tok dibi lé manusia, tapi akan berumur-umur geutanyoe taingatkan. Bahkan na nyang paleng bangsat lom teungku meutuah, karena na ureuëng kaya nyang peutimang geutanyoe, sehingga adak beuék gurée teutap talawan. Na cit meunan teungku tingkat ureuëng. Ha, nyan dum meuyum ata nyang ibi lé manusia. Padahai óh watée tacok hakikat nyang jok manusia nyang keupada geutanyoe nyan ata Allah cit jok. Cuma wasitah sagai rat nan. Tapi nyang leupah lucu, sabe-sabe teuingat teuh, sabe-sabe teuingat, terima kasih that-that. Uma, ya Allah, dan gulung that. Bukan salah. Yang sepatutnya kita ingatkan adalah orang yang memberikan dari zat yang memberi, yang memberikan. Nyan nyang taingat. Dan juga han salah cit kemudian terima kasih kepada ureuëng nyang bri nyan. Tapi nyang pokok hakikat, pat nyang bri? Allah. Geukheun lé Allah geujok bak ureuëng nyan, nyang pat tajok, jok that keu jih. Ha. Keu nyang meunan? Harus nyoe teungku. Pajoh ikrim lé. Ulôn cok ikrim, yub nyan tak nyoe. Muphom ah? Muphom. Ku payah kucok bak kurma likot balai lom. Terima kasih Teungku, sama-sama Bang Wali. Teungku meutuah lôn, tuan lôn buka kotak amal untuk pembangunan dayah. Ya. Nyan beda peugah keu laén Teungku, ha? Beda peugah keu laén. Jangankan untuk taingat kepada Allah Subhanahu wa Taala, ureuëng nyang peuingat geutanyoe kepada Allah han teuingat. Ureuëng nyang peupapah geutanyoe, ureuëng nyang bri iéleumé geutanyoe, ureuëng nyang peutunyok geutanyoe, hana teuingat, meusapeue hana teuingat. Meudeh keunan sigoe-goe, ya, nyoe pat gurée seudeukah. Ha. Nyoe keu jak peugah nyak bi seudeukah keu lôn kon. Nyoe peureulée peugah alah beuneukirim péng. Sama cit. Meunyoe tanyoe tamanoe junub, talafai ngon bahasa Aceh jeuet-jeuet nyang mulia. Sah, sah. Hawa gok-gok. Teungku geupajoh es krim cit lagoe. Man bèk lôn pajoh sapeue. Laén that selera lagoe gurée. Keuneuk bak waroe pih hana bi. Tabloe lewat nyoe, tak nyoe, iwoe keudè. Muphom, eh? Neubagikan nyang mulia. Kiban lé na muphom kan? Beumuphom nunggu, muphom agama Allah. Ha. Alhamdulillah, meunyoe ka muphom, maka kesimpulan jih adalah batas nyang glah geutanyoe tameurunoe ileumèe tauhid barô glah wajéb adalah beujeuet teuh iktikeuet 50 nyan beserta na dali bacut héh meudan jeuet. Ya, wujud Allah Taala na. Toh dalil na Allah Taala bahwa na alam na makhluk ka glah. Peue makna qidam? Makna qidam adalah Allah Taala hana, ya, tidak ada awal bagi Allah. Makna jih hana permulaan bagi zat Allah Taala. Hana nyan. Ka jeuet toh dali, ya, peugah teuh dali. Nah, 'et nan mantong deungon meutuah pembahasan geutanyoe masalah tauhid dan 'et nan muphom, alhamdulillah, droeneuh ka glah ngon Allah Taala. Oh, watèe tauhid ka kong dan ka sah deungon meutuah, sama dengan ibadat sah droeneuh deungon meutuah. Tapi bila tauhid nyoe hana sah deungon meutuah, ibarat deungon meutuah hana bau, hana tanoh, pat taneuk glang nunggu. Ka ilhab teuh. Gurèe pajan lé, tiep uroe peue? Nyoe nyang mulia. Bang Abdul Malik, ya. Muphom gurèe, lôn na niet meunan beurayeuk. Terima kasih gurèe ka lheueh neusampaikan. Amin ya rabbal alamin. Niet peue nyang mulia? Uman Teungku Darmawan, teulat that goe. Teulat pi bagikan ju. Mantong na. Ya, Teungku, huköm taikot imum lam seumbahyang, tapi imum tateupeue kureueng ileumèe agama. Ya, meunyoe memang imum nyang kureueng ileumèe agama, tapi gobnyan muphom 'et seumbahyang nyan mantong sah taikot, Teungku. Allahu a'lam. Hah? Ka jeuet inoe pengajian, ha? Berarti, nyan taduek-duek, tanyong pertanyaan. Pak Bun. Hah? Pak Bun. Rainbow, eh. Ka roh éh krim lagoe lam idong. Krim walls. Kali ni, ya? Nah. Dah, kayak krim yang udah lain. Udah tengok. Corong-corong ngon pajoh gurèe. Corong. Corong-corong ngon pajoh gurèe. Corong-corong ngon pajoh gurèe. Bèk pajoh. Muhammad Al Ariz hanjeuet kheun keu gurèe lagèe nyan. Desya kheun. Maya-maya ngon kamoe beutôi. Nyoe corong-corong pajoh, keutah-keutah dah pajoh. Gurèe that mereh han keuma. Gurèe that mereh han keuma. Apa? That merah. Mereh. Nak umpung. Gurèe, jadwal taraweh kiban, na peunoh ka? Ka, nyang mulia. Amin, amin. Pip rukok na hareuem Teungku? Hana, nyang mulia, makruh. Meunyoe tanyoe zan gèt, jadi beutôi-beutôi tabantu, lagèe contoh gurèe bi ileumèe, amin ya rabbal alamin. Na niet untuk nyang mulia, amin ya rabbal alamin. Ya Allah. Bang Muhammad nyoe teuring kirim péng. Kirim lé tu lé. Nah, nah, awak banyak. Ya, buka jeuet lah. Ya, mudah-mudahan penyampaian lôn uroe nyoe, yang pertama bermanfaat keu lôn, dan yang kedua adalah beujeuet keu manfaat bagi geutanyoe bandum. Amin ya rabbal alamin. Nyan keuh meunan nyang mulia, adak pat barangkapat neukeureuja dan pat barangkapat ureueng droeneuh neuusahakan nyang mulia, seumbahyang bèk neutinggai. Ét ka han awai-awai watèe, pokoknya bèk i luwa watèe. Ét memang ka hana dalam watèe, di luwa watèe beu neukada seumbahyang nyan. Ya, bèk neutinggai-tinggai sagai seumbahyang, bèk tinggai-tinggai. Brat that buet masalah seumbahyang nyang mulia. Sehingga Teutawakuf ibadat-ibadat laén bila seumayang gohlom paih dan gohlom sempurna dan hana seumayang. Ya. Gurèe, lôn lakèe meu'ah beuh, pajan na teumé keunoe lom gurèe, atawa keunoe lom hana teu'oh mulia. Gurèe, meunyoe tabeuet Quran, takasat pahala keu ureueng meuninggai, peue na suah takheun ilèe sigohlom tabaca, jeuet sigohlom tabaca, jeuet sigohlom. Ya, amin ya rabbal alamin. Oke lah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.